Mae Jack Hollywood a Cadi Leith, sir Cegin Saffwrn nôl am her arall. Ac yn arwain y ffordd, perchnogion y siop a sir hotcakes Gareth a Ryan. Ac wrth gwrs, fydd I Lwyd a fi'n arwain y ffordd. Wystau yma Nadoligoedd I beth maen nhw'n neud heddiw ga? Gobeithio. Os, maen nhw heddi, maen nhw'n mynd I wneud cookies sinsir. Mae rhaid i'r peipio bod yn daclus. Na, byd ni'n edrych am gyda hwn. Cymraeg I brec fach na. Na, cael brec fach na. Tara. So fi wedi mesur popeth mas fan hyn. O, what a tig. Dim eisiau ti. So na gyd chi eisiau gwneud yw rhoi gyd o'r cynwysion yma I gyd yn y sosban fan hyn. A wedyn chi eisiau just cymysgu fe I fewn tan mae gyd o'r siwgr yn toddi. A wedyn ar ôl I chi berfio fe, wedyn newn ni ychwanegu'r menyn. Okay. Rhowch y dŵr mewn gyntaf. Fel o'n I roi yno fe! Ti fel rhyw hen rach na, Cadi. Hang on, dwi'n achos fi'n ffyrdd i gweld dros y pan. O, mae'n smelo fel Nadolig, fyd. Ynddo fe. Ti'n mynd gosach atai? Digon o led I ti. Os, diolch. Mae'n gallu gweld y bwbls yn dod. Gweld y bubbles bach. Gweld nhw? So unwaith chi wedi yna, chi'n di adod menyn, ond byddwch yn really ofalus, achos mae hwn yn really boeth a mae fe siwgr, so just fel really ofalus. Okay? Os chi am wneud hyn, cofiwch ofyn am help oedolyn. Beth yw dy hoff treat Nadolig di, Jack? Fi ddim yn fan mowr o pwdin Nadolig. Na fi. Fi'n lico'r cynod I sil. A fi. Sa'n meindio ti'n gweld? Cheese board. Pudding. Symud ymlaen. I fi, fath ni gweud mince pies. Mince. O, ie, fi yn Pizza. Na. Be amdano ti, Gareth? So fe, fi yn offi pwdin dolig. Ti yn? Odw. Traddodiadol iawn. Ie, bach o saws gwyn yn y fe, custard. O, mae'n lyflu. So chi'n cymysgu hwnna mewn yn dda iawn, yn edrych yn dda. So mae angen I hwnna just oeri nawr. A wedyn bydd yn barod i'r stage nesaf. Mae wedi cwlo lawr nawr. So'r cam nesaf yw I adod blawd mewn i'r cymysgedd. Mae hwn yn gallu mynd mewn un go. Wel, dim yn un go. Ni ddim yn mynd yn un go. Fyrbwyll. O, da. Just tymud bach a wedyn adwch y fflwr mewn. Mae'n dechrau edrych bach mwy fel toes. Ie. Troi off. Ie. Ie. OK, gorgeous. Nawr ni'n rhoi bach mewn cling film a wedyn mewn y ffridge. Ni'n mynd I rolio'r toes allan nawr, a wedyn allwch chi pigio'ch siap. Unwaith chi wedi gwneud ni, torri nhw allan, a wedyn bydden nhw'n barod ar gyfer pobi wedyn. Ww! Oes unrhyw siapau yn denu ti eto cadw fyna? Wel, mae yna un amlwg. Seren i'r seren, ynddo fe? O, diolch am dewis hwnna. Lovely. Sick. Mae'n galed ni. Lle bo'n braich yno ti? Felly bydd angen breichio rhywun arall I helpu fi mas ar hwnna. Ie, lle mae Lloyd pan ti angen e. O, mae'n fwrdd arno fi. Bydd arfer yn treol rolio un mas gynta, treol gael gymaint o siapau fi'n gallu allan y rolling gynta. Ie. A wedyn dod o'r toes at ei gilydd, a wedyn mae fe just bach yn mynd mwy sych wedyn, pob tro ti'n rolio fe allan eto. Mae un fi... O, wedi torri off. O, na drenu. Wel, maen nhw sticker mewn wedyn maen nhw. So Reit, oce. O, dwi'n edrych yn dda na. Maen nhw wedi torri off fan eto. Rolio hwn eto. Na ti, Seren? Da iawn. Diolch. Ti'n barod I trio eto? Hwna'n rhaid nawr fi'n meddwl. Ie. So, fi wedi llwyddo I gael 5. Mae di meddalu lot, actually, gyda... Odi, mae'n dy fe. Mae'n jyst mynd yn mwy soft, ac yn torri mwy. Sa'i cael un mas yn gyflawn eto. Sa'n meddwl bod fi a ti erioed wedi mor dawfod yn gilydd, Jack.
Chi byth di chwarae'r game Operation pan ydych ti'n tyfu lan? Ie. Mae'n really clever. O! So fe di mynd fyna. Hwna. Jellyfish. Starfish. So be bydden ni'n neud? Os o'n i'n Ben y bin. Na? Ie. Hynny na? So ni gytre, so rein yn y bin na. Bydden nhw? Na, bydden ni'n cael gwared hwnna, achos sa'n siŵr beth yw e. Cookie sinsir fi'n meddwl. Ie. A wedyn bydden ni jyst yn symud hwnna draw bach, a bydde bach mwy o le iddo fe wedyn. Na ti. So hwnna'n gred, chwaith yw e. Mae da fi design nawr. Ie, mae hwnna. Fi'n gwybod be fi'n mynd i wneud. Beth sy'n mynd i wneud? Wel, mae hwnna yn mynd i fod yn disco ball, Nadoligaidd, a mae rein yn edrych fel bod nhw'n danso. A maen nhw'n meddwl. Maen nhw mewn party. O, hwnna'n edrych yn ffantastig. Ie, bydde hwnna'n gret. Right, dyn ni'n mynd i gadael i chi ddyrno cookie sinsir, felly pob lwc. Diolch. Diolch. Os da ti unrhyw syniad beth y ti am wneud? Jyst mynd amdani nawr, cad fe. Okay. Felly mae pobi fydd dy hobi newydd di? Falle bydd odli yn un ti? Falle na i ddechrau stico stwff arno nawr achos... Joia di? Ie, ti bod. O! Mae'r cookie sinsir ar hyn o bryd yn mynd yn dda. Cute. Mae'r ddoi yn jyst yn cario ymlaen a maen nhw'n edrych yn fab. O'n do mas. O, fi di smodjo llygad e. Mae hwn yn mynd i cael llygad mawr yn lle. Sa'n meddwl bod yna lot mwy allai wneud i'r un, i fod yn onest. Fi'n teimlo fel bod fi mewn disgo tapini. Eisiau help? Paid. Na dw. Paid! Mae'n gorfod cael siop hyn o fyd, Cadi, so... Okay. Dwi'n y gorffen, sori. Ti'n fi roi rhywbeth yna fe ti? Ie. O, ti di spoilio Ti ddim, siglo fe nawr, ti? Beth ti'n gweud? Diolch. Croeso. Fi di wneud hwn o blaen, cofio? Reit. Ti'n meddwl bod yn amser ni ddangos hwn i Gareth a Ryan? Yep. Yep. Mae Jack a Cadi wedi bod yn gweithio ar y cookie sinsir yma. Sut chi'n meddwl o'n nhw wedi wneud? Gan edrych arnyn nhw nawr. Maen nhw wedi wneud yn dda. Fi'n proud iawn yn y ddau. Yn really proud. Mae'n edrych yn eitha gwahanol, ond, ie. Fi'n credu bod y stori ar hwnna yn dda. Beth yw'r stori? So, maen nhw'n dansio fyna ar party bach. O, ie. Mae'r music rownd ar y plat. Nes i ddim sylweddoli. Ie, fi'n offi hwnna. A wedyn fan hyn, mae fe bach yn reiddiol hefyd. Mae di iwsio sprinkles yn lle gwahanol. Chwarae teg. Amser i blasu nhw, fi'n meddwl. Sorry, bwy. O. Straight yn y pen. Ni. Dim yn ffôl. Dim crunch. Ie, na beth o'n i'n disgwyl. Felly gawn ni weld, falle, os mae bach o crunch fan hyn, falle Cadi bydd yn ennill. Gawn ni weld. Felly, sori fan. Mae'r trychter yn really neis â hwn, fi'n credu. Ti'n meddwl bod hwnna'n well o ran pan bod trwchus ma? Ie, fi'n credu. Oce, ma' hwnna'n... Ond mae'n stori fyna, so... Lot i trafod te. Mae'n anodd, mae'n anodd. Da iawn chi, oedd Ga a Ryan yn really impressed. Ond dim ond un person sy'n gallu ennill. Gad fi esbonio penderfyniad ni reit. Oedd y ddau yn ffantastig. Jack, o'n i'n caru y stori, o'n i'n caru sut nes ti addurno fe. Nes ti sylwi bod y nodau ar y plat oedd y nodau cynta i pwy sy'n galw. Oedd e? Ie. O, fi methu darllen cerddoriaeth Ie, wel. so o'n i ddim yn sylweddoli. Ond mae hwnna yn ychwanegu haen arall. Ond yn anffodus, mae'n rili hwyr. Cadi, llongyfarchiadau. Ti yw'r enillydd. Sut ti'n teimlo? Fi erioed i ennill sialens o flan, so Gareth, Ryan, diolch!
Wel, mae'n ymlaen i fi flasu. Teimlo'n sir, fel y teimlad o golli. Fi'n teimlo'n union fel y person bach yma. Hapus.